Тыңда, оқы. Үлгі бойынша айт. Алма. Алмұрт. Өрік. Жүзім. Шие. Мен алмұрт жеймін. Әсет, алмұрт же. Мен алмұрт жемеймін. Тыңда. Оқы. Үлгі бойынша сөйлес. Әсет, алма жейсің бе? Иә, жеймін. Міне, ал. Рахмет. Әсет, алма жейсің бе? Жоқ, жемеймін. Рахмет. Екінші тапсырма. Тыңда, белгіле. Мен алмұрт жемеймін. Мен нан жеймін. Мен өрік жемеймін. Мен жүзім жеймін. Мен сүт ішемін. Мен кәмпит жеймін. Мен алма жемеймін. Алма кетті домалап, көше бойын жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Алма кетті домалап, көше бойын жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады.